cual reconozco siempre, no me canso de decirlo, que mi vida es sencillamente mejor, más fácil, más calmada, más mejor. El que se encarga de la logística de todo, de llevarnos, de traernos, de que todos tengamos lo necesario para poder hacer nuestro trabajo. El señor don Rafael Berín. Detrás de mí, el nuevo, que va a dejar de ser el nuevo ya, pero ha sido el nuevo y nos ha sorprendido a todos. Tiene la edad de mi hijo. Sí. Con la batería del señor Don Miguel Ginés, por cierto, estudió aquí. Con el bajo, el capitán, 12 añitos ya. Hay que ser de una pasta muy especial para aguantarme 12 años, lo digo yo. Y ahora todo es maravilloso y en general lo ha sido siempre, pero también es cierto que ha habido momentos donde no era tan maravilloso y había que estar aquí en el escenario. Y este señor siempre era un poco como el faro, el que decía tranquilos que estoy aquí. Con las voces, con el bajo, el capitán, el señor Don Miguel. Siempre ha sido una máxima en mi vida, porque me parece que es así como hay que hacerlo, al menos yo. Y no creo que deba de ser así exclusivamente en la música, sino en general. Hay algo que he conseguido por encima de todo, que es, porque lo tuve muy claro desde el principio, además, que es el rodearme de gente que lo hiciese mucho mejor que yo, porque esa era la única manera de aprender. Y siempre, como lo dije antes también, es un honor compartir vida, ya no escenario, vida, con ellos dos, con Alex, con Rafa y con el jefe de todo, el que está allá a los mandos de la nave de sonido. Ese es el que marca, ese es el que marca.